Изеннер, Юрий Гаврилович. Изеннер. Пу наа ӱгредіг чылына Хакасиядағы школалар хайди тимнен салдылар? Пӱӱн пістің школалар прай республикада тимде, чарадығ прай пазылых, актар тимде, Роспотребнадзор прай ол нимелерді тимдеп, пічік пас салғаннар. Пастағы сентябрьде республикадағы прай школалар олғаннарға ізіктерін азарлар ба, алай хайдағ-да школа азылбас па пӱӱл? Пӱӱн кӱнде прай школалар азарлар, пӱӱн ікі школа, ниме, наа школалар азыларлар. Анда тимнен парча Катанов школа, Усейск школа, піс палалар ол Катанов школада иргі школазар парарлар, а наа школа декабрь айда азылар. Андар пӱӱнгі кӱнде ахча пиріл пирген, федеральный ахча, анда прай тоғыс пӱӱн кӱнде парча, оборудование анда наа прай алылар. Усейск анда ікінҷі чарыдығы школа тимнелче, ол тоже декабрьда азылар, пу хысхы каникул соонда ол палалар ол наа школаларға кірерлер. А Хызыл Харасуғдағы школа че хайди полча, оларны пӱӱл пазох Бондарев аалзар тартарлар ба? Сынап ол идӧк парар, олар андар тартарлар Бондаревті. Пу чайғы тооза, пу піс аны таргет тіпчебіс, ол иртір полбин, анда пу чайғы тооза иреленерлер олар. Анда аймах пасха, ниме, пічіктер тимненді, кӧмес ағба хайда сайбағлар тап парып, ол амны ӱр ниместе иртіп парысты ол, ам ремонт идерлер. А палалар ол Бондаревзер пока ам чӧрлер иди. Андағ ол пӱӱнгі, анда Красный Ключта андағ кирек пӱӱн. Ідӧк пу чыл тоозылғанҷа 25 спортзал тыхтап саларға кирек, я? Пу чыл піс, ниме, субсидия федеральный алғабыс пу, хайди піс аны чоохтапчам, айғадағы пу аалдағы спортзалларда 30 миллион пирілген, ол ахча пісте килген ол ахча. Пістің бюджеттең хоостыра, местный бюджет хоостыра 15 миллион андар хозылча, прай 45 миллион, ниме че. Андар прай 17 спортзал тыхталар прай республикада. Анда плоскостные сооружениелер тасхар пӱдірерлер и спортинвентарь, спортоборудование алылар. Пӱӱнгі кӱнде прай тоғыстар апарылча, мағат парча. Аннаңар сағынчам, пу кӱскі саринда, сентябрь, октябрьда ол прай тоғыстар иділ парар. Пу наа ӱгредіг чылында 1 сентябрьда че парта кистіне нинҷе пала одырар республикада? Пістің пу тігі чылдың тимнестірзе, палалар хозыл одырча. Пастағы классха пала кӧп килче. Пӱӱнгі кӱнде прай пір классха, пастағы классха парарлар 8000 азыра пала, а прай палалар 64 азыра муң пала полар прай 11 класстаң сығара. Аннаңар хозыл одырча. Аннаңар піс прайзы пілчебіс, что пу пістің Россия Федерация хоостыра, что пу чылдаң сығара школалар пӱдірерге андағ сағыс тутчалар, пу чыл пирген ол ахча, чоохтаам, Катанов андар пиріл парған ол ахча. Килчең чылларда тоже пӱдірерлер школалар. Ол 2025 чылға ол программа. Чтоб пу школалар тыхтирға, наа школалар пӱдірерге, чтоб ікінҷі смена полбаан, ол саринаң тоғыс апарылча. Республикадағы 60 азыра паланы ӱгредіпче, нинҷе кізі айғасча, паза пу ӱгретчілер ӧмезіне нинҷе наа специалист хозылды? Прай пістің пу ӱгретчілер, воспитательлерді прай саназа, прай 5000 артынаң тоғынчалар. Ӱгретчілердең чоохтаза, 4000 азыра ӱгретчі тоғынча пістің республикада прай. Піди саназа, пістің специалисттер, кічіг пу молодой специалисттер тіпчебіс, килче каждый чылза, ол хозыл одырчалар. Пу чыл 160 пала, чиит пала хозылча пістің, ниме, коллективтерзер прай республикада. Оларны школада тутхалар ӱчӱн че ниме итчезер? А пӱӱнгі кӱнде пістің, ниме, закон мағат пар республикада пу, как бы, кӧдірерге пістің чиит специалисттерді, оларға хоза хозылча, кем мағат тоосхан, пу с отличием тіпчебіс, 50 процент хозылча оларға, а кем ойнағ диплом алған, 30 процент. Анаң оларға тоғын сыхсалар, 3 чыл аларлар олар пу повышающий коэффициент тіпчебіс, 40 процент. Ну, пістің анда районный, Северный пар, анаң оларда чолға ахча піди мағат тутчып, хозым итче оларға, олар чтоб тоғынғаннар. Ол ӱс чыл пазынаң олар опыт алып, аттестация иртерлер, уже ол устар уже кӧрерлер. Аннаңар мин сағынчам, амғы туста чииттерге мағат хозым иділче пістің ӱлгӱдең. А ӱгретчілернің чал ахчазы че пу ӱгредіг чылынаң сығара хайди тӧлелер, улуғ оңдайнаң халар ба, алай хайдағ-да наа нимелер кирілчелер бе? А наа нимелер кирілче, 1 сентябрьда пістің анда тоже, піс аны тоже повышающий коэффициент тіпчебіс, анда кем по углублённое изучение по математикаға, ол хоостыра ам повышающий коэффициент хозылча, ол саринаң 1 сентябрьнің нимедір. Ол хозылар зарплата. Анаң, ниме, внеурочная деятельность анда піс аны тіпчебіс. Ол саринаң тоже анда кӧр парған пу хозылар. Ол, мин сағынзам даа, ол фонд стимулирующий пар пістің. Ол саринаң олар анда тоғынчаң, ади мағат тоғынчаң ӱгретчілерге уже сразу оларның пу тарификация ол ахча кір парар. Анаң сағынчам, ол сентябрьда уже прай кӧрінер, ол кем мағат тоғынча, ол прай анда аларлар мағат ахча, мин сағынчам. Ну, республикадағы школаларны алза че, ӱгретчілер пӱӱн читісчелер бе, алай вакансиялар пар ба? А вакансиялар парох, пу, ниме, республикада пӱӱн, вот Асхыста полғамда, анда Балгановаза учитель по математика, физика кирек, анда анаң учитель анда ещё предметтернің, ӱс предмет тіпче, кем-де декретке парысхан, анда, ну, вот, анда Балгановада, вот, ам пӱӱнгі туста оларның, вот, учитель, ниме, математиканың, физиканың кирек. Анда піди, вот, пірер-ікілер специалисттер читіспинчелер. Аннаңар ол саринаң, ниме, кирек. Пӱӱнгі кӱнде гимназия, национальная гимназияда учитель технологии кирек. Тоже таппинчабыс. Ол тоже андағ специально, узкий специальностьтер тіпчебіс андағ, ниме, профильный предметтернің чандығы. Парлар вакансиялар пӱӱнгі кӱнде. 1 сентябрьдең сығара школаларда хазых олғаннарнаң пірдеңе ідӧк кинек палалар ӱгренерлер. Хайдағ оңдайлар оларға тӧстел парды? А пӱӱнгі кӱнде андағ сентябрьдең сығара андағ программа кирілче пістің чуртасха прай Россияда. Пӱӱнгі кӱнде ӱгретчілер тимнеп салғабыс. Анда олар курстар ирткеннер, материальная база ол саринаң, ниме, пу, ниме, тимнел парған. Прай піди чоохтаза, ниме, 75, 72 процент школаларның пістің ол тимде, ол андағ палаларды ӱгредерге. Сағам августтағы, ниме, кибірліг чыылығлар иртчелер, ӱгретчілер алнында хайдағ ӧӧн пӧгін турғызылча? А ӧӧн пӧгін пістің ӱгредіг синін кӧдірерге. Пастағы ол прай салып парған, піди кӧргенде, ирткен чылдаң пу игіні кӧргенде, пу чыл баллар пу среднероссийском чоохтаза кӧмес пӧзік арах пістің Хакасияда. Но парлар, хайда пістің школалар кӧмес хомайарах тоғынчалар, ол саринаң аны кӧдірерге, аннаңар пу конференция кичее полғанда республиканский секцияларда ол предметниктер аннаңар чоох апарғаннар, кӧдірерге пу ӱгредіг саринаң, ол саринаң. Ну и паза, ниме, пу воспитательный саринаң тоғыс апарарға, пістің пу тӧстел парған Российская Федерация, Российское движение школьников. Анаң андар кірер движение Юнармии. Ол саринаң, ниме, пістің 10 пилотный школа адал парған мында республикада. Ол саринаң прай тоғыс апарылар. Алғыс ползын, Юрий Гаврилович, пӱӱн пістерге кил парғаныңар ӱчӱн, прай сурығларға нандырып пиргеніңер ӱчӱн. Алғыс. Анымҷохтар. Анымҷохтар.